Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil hudanil mustabsyirin, amma ba'du. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Hadirin mi dan ayah sidang pengunjung dakwah yang berbahagia, di awal perjumpaan geutanyoe, mari saban sare geutanyoe ucapkan puji syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, di mana nibak malam nyoe Allah mantong neubri nikmat kesehatan dan nikmat kesempatan kepada geutanyoe. Tujuan daripada itu semua, menurut analisa geutanyoe, boleh diartikan yang bahwa Allah mantong neubri kesempatan geutanyoe yang berada dalam kemaksiatan, yang berada di dalam dosa, baik sengaja ataupun tidak sengaja, nyoe adalah mantong neubri kesempatan lé Allah untuk kembali bertaubat di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Apabila lé geutanyoe larot dalam kehidupan, maka bék sampai jiôh that tameulangkah dalam hal bermaksiat, dalam hal sia-sia, nyang atra nyan hana manfaat di nanggroe akhirat. Maka deungon neubri kesempatan, yaitu berupa kesehatan dan umu mantong gohlom geucok pulang, nyoe geutanyoe berkesempatanlah untuk mendekatkan diri pada jalan ilmu pengetahuan agama Allah Subhanahu wa Taala. Salat dan salam kita alamatkan, geutanyoe kirém dalam leumung sidroe aneuk yatim, nyang aneuk yatim tersebut dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, baik dunia maupun akhirat. Daripada awal penciptaan akan nur kekasihnya, Allah neujaga cukup luar biasa. Neujaga akan siapa yang mengandung beliau. Dari Nabi Allah Adam, bék, aqua nyang pinah tadi. Nyang pinah di aqua, aqua. Dari Nabi Allah Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, sehingga sampai kepada keturunan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Selanjutnya, kepada keluarga Nabi Allah Ismail alaihissalam dan terus dijaga oleh Allah Subhanahu wa Taala sampai kepada keluarga besar Abdul Muttalib. Nyan neujaga oleh Allah, jiteubiet dua boh cabeueng keumuliaan. Di antara nyang mulia, Allah piléh nyang termulia, yaitu lewat cabang Abdullah. Lewat Abdullah lah Allah piléh dan Allah beri kesempatan. Lalu Allah piléh seorang wanita mulia lagi suci yang bernama Aminah bin Teungku Wahab, yang menjadi pilihannya Allah Subhanahu wa Taala, yang di kemudian nanti akan mengandung nur kekasihnya Allah Subhanahu wa Taala. Bertemulah antara Aminah dan Abdullah lewat tali pernikahan yang sah sebagaimana ajaran yang neuba oleh Nabi Allah Ibrahim. Mantong berpegang oleh Abdul Muttalib akan ajaran tersebut, sehingga menikah Abdullah dengan Aminah itu mantong rot jalur agama Islam. Sah dalam Islam menurut agama, dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala, lagi diberikan kemuliaan oleh Allah. Berpindahnya janin jatuh daripada tu'ut Abdullah kepada rahim Aminah. Sehingga dari hari ke hari, Allah geupeurintahkan para malaikat dan ruh para nabi-nabi itu untuk menjaga atau mengawal hari-hari, yaitu Aminah dikala mengandung nur kekasihnya Allah. Selanjutnya mendekati daripada hari kelahiran beliau, Allah kembali geupeurintahkan kepada malaikat untuk menghiasi akan langit dan bumoe. Di langit geuhiasi meuribée akan bintang nyang menyinari, geumeurlap dan geumeurlip luar biasa. Ini hanya untuk menyambut kedatangan kekasih Allah Subhanahu wa Taala. Umi, dengan segala hormat, Umi tamong keunoe mantong, Mi. Ngak jeuet lôn puta arah eunteuk mangat tapeugah haba inoe. Sayang keu droeneuh. Meunyoe hana neuminah, kuminah lôn lam ujeuen nyoe. Neuminah aju beutajam, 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 beutajam. Sayang droeneuh inan, sayang. Eunteuk neuwoe dakwah ka sijuek keupeue teuma. Neutamong u meulasah, Umi. Adék-adék, kakak-kakak lôn, beudôh, keunoe. Beulagée tapeugah haba ngon ureuëng ju, tajam. Tajam, tajam, tajam. Neubeudôh ju, meunyoe nyang meunasah eunteuk neubi kueh, i luwa meunasah bék bi teupeu. Beutajam, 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 ibi kueh, ibi kueh. Kadang ba bantuan na tateuk, neutamong ju. Bak ureuëng geutanyoe hana tadeungoe bantuan, asai ka bantuan nyan dak lam ujeuen tajak. Neubeudôh ju, Mi, neubeudôh ju. Nyoe keuneuk peuék ie lé Allah bék, bék lé neuduek inan. Nyang ka i-SMS lé suami yue woe ka jeuet woe na pu. Dan suami pih na suami kirée, ka droe hana jak yue woe peurumoh lom. Keu masalah ujeuen pane meurusan nyoe. Neubeudôh ju, neubeudôh ju. Mi nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, tanyoe mi hana geuyue tamong ka hana taduek-duek luwa keudroe teuh kan? Meunurot nyan, sayang keu ureueng inong, tanyoe hana sayang teupeu pi. Neujak jok lah kueh di awak nyoe hana minah pao. Kueh. Selanjutnya, ubena na makhluk di ateueh rhueng donya itu merasakan kesejukan yang luar biasa yang merupakan rahmat bagi sekalian alam. Pada hari 12 Rabiul Awal, bak uroe Senin, menjelang daripada, mendekati daripada waktu subuh, maka terlahirlah dengan izin Allah, Habibina wa Syafi'ina wa Dzukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kelahiran beliau merupakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Mandum merasakan kesejukan dengan rahmat lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan atra nyoe mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, Lahé Nabi Muhammad ateueh rhueng donya, jiék pangkat deurajat manusia pada umumnya dan dikhususkan kepada para wanita. Ureueng inong na yum lheueh lahé Rasulullah. Demikian watée neuangkat sebagai rasul, nyan ka meumartabat, ka na keukuatan para wanita pada umumnya. Makanya, jikalau geutanyoe taingat perjuangan Rasulullah, senantiasalah geutanyoe berselawat kepada Rasulullah, geutanyoe memohonkan doa, tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Allah, sampaikanlah atau berikanlah akan rahmat, sejahtera dan gaséh sayang Droeneuh khusus kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga beliau yang mulia, juga kepada para sahabat beliau, juga kepada para alim ulama, bil khusus kepada ulama yang na di Aceh, umumnya kepada ulama yang na bansigom bumoe Allah Subhanahu wa Taala." Sayang kepada Nabi berarti sayang kepada ulama. Meunyoe sayang kepada ulama, maka sayanglah kepada gurée-gurée geutanyoe nyang uroe nyoe rata gampông, rata dusun ka geubuka dayah dan balai pengajian. Kita muliakan gurée-gurée geutanyoe, baik pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian. Kita sokong, berikan dukungan sepenuhnya kepada mereka. Sepatutnya kita bersyukur kepada Allah, mantong na gurée-gurée geutanyoe leupasan dayah, ya, itu yang mau mengajari anak-anak kita dalam hal ilmu pengetahuan agama, na soe peuturi ileumé, leubeh-leubeh ileumé yang menyangkut dengan fardhu ain. Nyoe bersyukur dan berterima kasih kepada mereka. Bék talawan. Ha? Bék ngon gurée pih talawan. Geutanyoe ileumé han sép untuk tadidik peurumoh dan aneuëk. Maka datangi mereka, tanyong sigoe-goe bak gurée peue teuma na hawa. Gurée peue na hawa. Hawa neusie manok gurée. Aneuëk kamoe bak dayah droeneuh na meulapan nyoe. Kamoe hana meuteumé didik. Ka neudidik lé droeneuh, maka hak kamoe untuk menjaga droeneuh. Ha? Peue hawa gurée neupeugah. Dan tanyoe pemuda-pemuda, itu luar biasa apresiasi dan terima kasih kami itu ateueh kinerja para pemuda. Geutanyoe yakin bahwa acara nyoe terlaksana karena persatuan dan kesatuan pemuda. Ya, itu pasti. Karena bak adat, ureuëng tuha han ék lé geukeureuja model-model peugét meunoe. Ini menandakan pemuda Meuraksa Barat itu kompak dalam menghidupkan syiar agama Allah Subhanahu wa Taala. Luar biasa, luar biasa. Terutama kepada ketua pemuda. Harapan kamoe nyang tuha-tuha, droeneuh para pemuda, ya, bil khusus kepada ketua pemuda, terus kalian ikatkan kekompakan yang demikian rupa, seuneugét-neugét mungkin. Bék watée maulid, bék watée dakwah mantong, yang namun terus kita jaga kekompakan ini dari maulid, dakwah, selesai dakwah, jangan sampai retak. Ha, bék retak, bék lé berubah. Tetap teguhkan persatuan, ajak para pemuda-pemuda mendekatkan diri, yaitu kepada tempat-tempat ibadat. Jak beuet. Jadi na meuhi perubahan. Abéh dakwah, taeu aneuëk muda ka peunoh meunasah. Luar biasa. Ilôn sengaja lôn jak watée lheueh geubang Isya. Pakon? Lôn neuk kalon lam meunasah soe seumayang tu. Ya, neuakat. Tapi alhamdulillah masyarakat Meuraksa Barat, ya, malam nyoe ilôn sangat terharu. Watée lôn kalon meunasah peunoh aneuëk muda hana pat dong. Sampai trok keunoe dong. Rupanya peureuté awak preh bu khauri tu. Bèk meunan, na. Kamoe-kamoe pernah syiek muda jameun. Maka, ya, saran demi saran, kita boleh mengkritik, boleh. Ha, dalam Islam itu dibenarkan mengkritik, asalkan sifat kritikan kita itu untuk membangun, bukan untuk menjatuhkan orang lain. Lheueh takritik, tabi solusi. Ya, ini jalan keluar yang baik. Bèk meunoe, tapi meunoe. Ladôm geutanyoe pandai mengkritik, tapi tidak ada solusi. Nyoe salah. Salah. Umpama, umpama. Teuta-eu kinerja perangkat gampông ka kureueng memungkinkan. Ya, geutanyoe takritik, pat nyang taduek tapeugah. Hana paih lé perangkat nyoe. Jeuet peubuet peue nyang galak gobnyan. Untông hana tajaweueb, man peue nyang galak droeneuh tapeubuet. Neuduek droeneuh keu perangkat. Nyoe lheueh geukritik, watèe geubalek tanyong lé perangkat, "Okelah, kinerja kami mungkin kurang, apa, memuaskan menurut droeneuh kan. Tolong kasih kami solusi, jalan keluar, mangat sama-sama geutanyoe bangun gampông. Kiban menurut droeneuh nyang gèt?" Hana kutu'oh ikèe. Tanyoe ka meunan. Watèe kritik gob ayeue keudeh. Watèe tanyong hana muphom. Maka leubeh gèt taiem. Nyan bak bansa geutanyoe le that model meunan. Hana peue tahireuen nyan. Dan mulia, sama-sama pula kita muliakan gurèe geutanyoe, ureueng syik geutanyoe, imam mukim atau imam masjid, gurèe geutanyoe, teungku imum, dua boh meunasah. Ha? Hayeue gampông nyoe meunasah dua boh. Singoh teuh péng leubeh peugah meulasah saboh teuk. Ureueng nyang bèk taharab. Meulasah 10 boh pun meudaleh. Ureueng na, ya? Hana upu, hana upu neupeugah jeuem dua boh saboh teuk meulasah. Bila peureulèe tiep-tiep rumoh peugah meulasah saboh-saboh. Ha? Alèh nyan mana payah jak meulasah, seumbahyang di rumoh droe maséng-maséng. Meunyoe memang lakoe geutanyoe jeuet keu imum, tapeudong lakoe teuh kan. Kadang ladôm carông peurumoh, ka keu peurumoh keu imum. Hai murut nyan. Nyang penting bèk dawa-dawa. Mulia teungku imum bandua boh meunasah, mulia istimewa kepada Bapak Geuchik Gampông Meuraksa Barat. Ya, yang insya Allah sabe-sabe kita doakan, mudah-mudahan teungku imum, ureueng syik geutanyoe deungon jabatan tertinggi dalam rauh keagamaan. Adapun Bapak Geuchik, pimpinan tertinggi dalam pemerintahan tingkat gampông geutanyoe. Makanya kita muliakan, ya, hargai kinerja mereka. Di mana dakwah teutap lôn peugah nyoe. Ha, apabila teuneuk droeneuh, oh, Geuchik hana paih sagai gampông nyoe. Ha, menurut kita kan, kan kalau menurut saboh gampông, nyan meunyoe hana paih, bèk neujak peugah bak-bak keudè malèe nyoe. Ha, ureueng syik. Geuchik nyan ibarat ureueng syik geutanyoe. Meunyoe hana paih datangi, bèk tapeugah-peugah i luwa malèe teuh. Ha, ureueng syik nyan, geuchik nyan ureueng syik agam geutanyoe. Peurumoh geuchik nyan ureueng syik inong geutanyoe. Berarti tanyoe meunyoe sigoe-goe hana breuh, neujak lakèe lah bak ureueng syik kan? Ya, nah, hana upu, hana upu. Ilôn salut lôn kalon Bapak Geuchik droeneuh. Lôn pike ka tuha. Watèe lôn eu ruman beliau sang ka tuha. Ternyata mempunyai jiwa pemuda. Kreueh. Lheueh geutreun gobnyan geupeugah haba, lôn-lôn kayo lé dih. Ah, berarti na jiwa pemuda. Ya, meunyoe leumiek-leumiek, asai balot lé awak nyoe pih hana jeulaih dih. Ya kan? Nyang keujeuet geuchik nyoe thôn-thôn 2023 bèk lé nyang tuha-tuha, ya teupeugah keutimpang balon lé aneuk muda nyoe. Aneuk muda pih, aneuk muda le gampông nyoe. Pih nyoe sang di bawah umur dum nyoe. Nyan kepada tim Orijal TV, ya. Neulôh ju droeneuh hana peue, dak jeuet neuseutèl lah bacut. Nyoe asai neulôh droeneuh meutamah seupôt droe. Neuseutèl beugleh bacut. Ha, na meudaleh droeneuh tugaih nyan. Ya, rayeuk that kamoe pih hormat keu droeneuh. Dan selanjutnya mulia perangkat gampông, baik itu tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itot lhèe uroe, mandum keubagian. Dan kepada para pemuda, alhamdulillah, sekali lagi kami mengucapkan terima kasih ateueh kinerja droeneuh luar biasa, insya Allah. Kita doakan mudah-mudahan Allah neubalah di ateueh peue nyang ka lheueh neulaksanakan untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi geutanyoe Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istimewa na gurée geutanyoe Teungku Muhammad, beliau dari kilometer 35 Jalan Gayo tadi. Mungkin tamu ka jeuet keu warga droeneuh, nyan saboh peujuangan di kamoe ngon beliau turut hadir bak malam nyoe. Dan istimewa kepada ureuëng syik kamoe, termasuk pasukan ex Libya. Mungkin droeneuh nan turi kan? Lôn turi. Yaitu Abu Sulaiman, peue droe? Kuneng peue Gadeng? Oh, Gadeng. Ya, sama-sama kita muliakan. Nyang ureuëng syik geutanyoe nyang mantong teguh pendirian terhadap perjuangan nanggroe Aceh Darussalam. Luar biasa. 72 ka umu. Tapi mantong teuga beuet seunjata. Teuga, mampan eu, hana ta-eu lom. Tameulakée tateumé u keue. Dan sama-sama kita doakan, geutanyoe-geutanyoe ureuëng Aceh, nilai-nilai perjuangan yang na dalam tubuh bangsa Aceh itu jangan pernah dihilangkan. Karena darah bangsa Aceh itu adalah darah perjuangan. Ya, bék lé peugah karu. Bék lé peugah ona, bék lé peugah kasoe. Artinya kita menjaga baik-baik Aceh. Ata uroe nyoe macam-macam kai peulaku Aceh. Droeneuh bék yo, insya Allah nyoe sateuk ka geupeupirang lé Allah ujeuen. Nyang berarti pajan nyang pirang ujeuen, nyang keunyan batas phon tameulai dakwah. Nyang inan teunang meutai droeneuh, maken treb ujeuen, maken hana meulai lom dakwah. Maya teuma nyoe ka meulai teungku, nyoe ceuramah beu. Nyoe ceuramah lé, watée ka idong ujeuen, baru dakwah. Ceuramah-ceuramah keudroe dilée. Meunyoe hana idong-dong sampai suboh, ka keubek tawoe pun ka geubuk that. Ha, sampai suboh tadong inong meulayong. Ureuëng siam tuah ayah yang berbahagia, teukalon Aceh luar biasa. Neupeuleueh keudéh nyoe kiban cara, ingat deuh ureuëng nyoe. Neupeuleueh keudéh nyoe peue. Di Aceh sampai malam nyoe mantong na ureuëng nyang peugah hana geuyue khauri mulod. Pakon hana upgrade utak lé? Masa utak mantong utak masa Nabi Musa ngon Fir'aun. Aneh. Hai, tapeugah that-that sabe nyan. Nyan eung ka pirang? Alhamdulillah, ka pirang bila Allah. Subhanallah. Nyang bék neuprotes, nyang bék neuprotes. Meunyoe teukeudi geuneuk plè beuraya lom lé Allah, alhamdulillah, jadikan sebagai rahmat, ya Allah. Bék neuprotes-protes. Pakon? Karena Allah teuh geupeugah donya hana geumupakat ngon tanyoe. Hana geumupakat. Peue nyang geupeugah, geupeugah geuh. Nyoe untông ie geuplè. Meunyoe geuplè nyoe batée kan sah cit. Maka jih bék protes-protes. Rahmat Allah. Tapi insya Allah nyoe memang geuneuk peudong ie, nyoe geuneuk sampôh beu. Dak jeuet, ya Allah, peureuté-peureuté nyang hanjeuet mulod, tiga neusampôh ju, ya Allah. Ya, meunan. Tiep thon sabe-sabe peugah hana wajéb khanduri mulod. Ata tikriet. Hanjeuet mulod. Mulod hanjeuet, uet jeuet. Ageuh lé droe ageuh. Ha, ék tapiké that-that sabe. Hana peue, hana peue, ban meunan keudéh nyang hanté mulod ka hana ka. Neuundang mantong. Neupeugah teungku, meunyoe han jeuet mulod ka hana. Neujak u meunasah ka lheueh kamoe peugah, nyak uet mantong. Peugah neupeugah. Dia beuna ureuëng siam tu ayah yang berbahagia. Nyoe watée takalon ujeuen banjir di Aceh luar biasa ini menandakan beungéh Allah Taala kayong. Ya Allah, dak jeuet bék murka, bék beungéh droeneuh keu kamoe bansa Aceh, ya Allah. Ya Allah, neupeutreun rahmat, ya Allah, bék bala keu kamoe. Walau batat-batat that keudéh bansa kamoe, ka batat-batat that ka generasi kamoe. Ya Allah, bék neupeutreun bala, ya Allah. Bék beungéh, ya Allah, keu kamoe. Nyan tabe-tabe tamoe. Tapeugah bak Allah. Geutanyoe teuh ta-eu ureuëng seumbahyang i meulasah, geuklik teungku imum. Ya Allah, neupeujiôh bala bak kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala di Aceh, ya Allah. Ka seb, ya Allah, bala tsunami. Ka seb, ya Allah, gempa di Aceh. Limong droe ureuëng. Di meunasah, Mugreb limong droe, Isya lhée droe tingoh. Nyan pih peureuté-peureuté nyang seumbahyang droeneuh. Aneuk-aneuk muda hana deuh kan? Nyang tuha-tuha nyang ka keunong-keunong peunyakét inan. Peureuté keunong asam urat, rematik, kolesterol, darah mamé, nyang keusut stroke. Nyan nyang stroke-stroke kan? Teuh geudeungoe azan di meunasah, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Geudeungoe idéh di rumoh, "Ya Allah, kai bang, ya Allah, kai bang." Nyan nyang sakét, nyang sakét, nyang seuhat hana deuh nyan. Hana deuh tu bang, nyang sakét deuh. Sabab nyang sakét ka teuingat keu maté. Jadi geujak u meunasah gobnyan bék hana meu'oh, hana meu'oh peue? Hana ôn droe teuh trok malaikat i rumoh droe ku kadang-kadang lam lueng teuk maté lam lueng. Bah kujak u meunasah teuh trok malaikat mawöt i meunasah lah. Jak lah gaya meunasah. Ibang mugreb phon geu-eu dari simpang jéh. Ya Allah. Hai ka keunong peunyakét, ka keunong asam urat ka, nyan nyang teuingat jak u meunasah. Jak tiep hana timang lé, nyan ka cidit-cidit. Ya Allah. Jak u meunasah. Nyan hana geucingklot aé lé, aé lé ka tuha. Cingklot-cingklot sikrek-krek. Trok u meunasah paih ibang Isya gob, ka abéh mugreb. Ai tanyoe nyang muda-muda pih ka lalée keudroe teuh kan, ka jupet-jupet boh ku di tanyoe inan, ban tapeugah teuma. Nyang teuga-teuga abéh lalée, neujak lam meunasah. Trok meunasah malam Jumat lé salat Maghrib sama-sama kita yasinan. Tabeuet Yasin, tameulakée bak Allah beugeupeujeuôh bala daripada nanggroe Aceh. Neukalon uroe nyoe kiban geundram Aceh. Ha? Lhée limong malam nyang ka u likot di Medan, yaitu daerah Sikambing, Sunggal, geupeuduek lé Allah Taala ié, hanyot moto dum. Óh lheueh nyan awak nyoe nyang puwoe-puwoe jih awak moto. Awak moto ka sangkot inan di Teuming, Kuala Simpang. Ineuk atrek u likot, i Medan banjir. Ineuk woe keunoe, i Aceh banjir. Lhée malam nyang ka u likot, Umi, di seputaran Jeddah, kota Jeddah, Arab, nyan ka geuplée ié lé Allah, banjir cit, Umi. Hanyot moto-moto tu luar biasa. Hantom tadeungoe di Arab na banjir. Tapi kali nyoe ka geuplée ié lé Allah. Peue atra peutanda? Peue geuneuk lhoh donya lé Allah hana tateupeue tanyoe. Dan mudah-mudahan sigohlom geulhoh donya, beutateumé ilée geutanyoe taibadat beubeutôi, beutateumé taubat, beu-ék tapeugleh lé desya-desya teuh. Apakah dosa yang menyangkut dengan umat, sesama manusia, demikian dosa yang tapeubuet, yaitu menyangkut dengan Allah, nyang geutham lé Allah hana nyang tapeubuet, nyang geuyue hana tapeubuet. Nyoe tanyoe beu-ék tapeugét perubahan dilée. Bék ilée geutanyoe geucok pulang lé Allah, sementara geutanyoe mantong dalam kemaksiatan, lalai kepada donya nyang fana nyoe, nyang pada suatu ketika donya nyoe akan geupanco lé Allah. Watée donya ka geupanco lé Allah, apa ceritanya makhluk-makhluk hidup di seluruh bumi itu akan mengalami kehancuran yang luar biasa. Geupanco lé Allah, mandum safan-safa geutanyoe mandum abéh mandum. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ketika Allah menggoncangkan bumi, donya nyoe dengan goncangan yang cukup dahsyat, maka ubena na asoe lam donya berhamburan, hancur berkeping-keping. Sehingga manusia pun kebingungan, "Ada apa ini?" Nyoe keuh ka troh masa. Makanya, bék ilée, su lôn jeulaih inan ilée. Sabab nyoe na berita nyang peureulée lôn sampaikan kepada masyarakat Aceh menyangkut dengan apa yang akan kita hadapi ke depan. Ilôn adak abéh su malam nyoe hana upu, Teungku. Walau neudeungoe keudroeneuh su lôn agak parau, gohlom pre nyoe. Tapi nyoe teutap lôn sampaikan kepada bansa lôn Aceh mulia, supaya droeneuh bék neupike donya nyoe mantong treb, hana lé, mi meutuah. Hana treb lé donya nyoe. Nyoe watée geupeudong ié lé Allah Taala, ié langsung lembab lam tanoh. Terjadi, peue kheun, kelembapan bumi. Itu secara, peue kheun, ilmiah atau kita pelajari lé ileumèe sikula. Ataupun nyoe ié akan terjadi kelembapan di bumi, óh lheueh nyan phui bumoe, geuyok-yok ju lé Allah. Bam! Madum tu. Uroe nyoe watèe taeu geumpa di Cianjur, ya, kita pikir, "Ai, awaknyan batat-batat that ka, kiban han geujok bala lé Allah. Wajarlah geujok geumpa lé Allah, awaknyan klo-klo that." Watèe takheun meunan, na teuingat droe teuh klo? Tanyoe leubeh klo lom. Maka jih meunyoe idéh ka mulai geuyok-yok lé Tuhan, berarti lheueh idéh keunoe ju sang mina. Nyan hana peue neungieng ateueh lôn droeneuh. Neuteumé rasa, neuteumé rasa. Meunyoe dét noe ka bansat, tapi bansat-bansat geutanyoe bèk neupeuleueh narit nyang hana layak. Na ureueng geutanyoe, ureueng Aceh nyang peugah, "Keupeue dayah kôb jai Aceh?" Nyan bahasa, "Keupeue dayah kôb jai Aceh?" Ulama seb jai, ureueng kôb paléh-paléh goe Aceh. Seolah-olah kan pernyataan mereka menyudutkan ulama dan persoalan dengan adanya dayah. Kan demikian. Padahai gobnyan salah geujép ubat, hana geutong peugah haba. Neubalek bèk ôk. Dét noe le dayah di Aceh, dét noe jai ulama di Aceh, dét noe paléh ureueng. Coba teukeudi hana lé ulama dan hana lé dayah, kon paléh, mubajeueng geutanyoe. Nyan cara tapeugah. Bèk peudaleh-peudaleh keu ulama, bèk peudaleh-peudaleh keu dayah. Meukon na dayah, kon meunoe hi até nyoe. Kon meunoe hi. Jameun kon Aceh hana sikula. Aceh nyoe geudidik, yaitu generasi Aceh, ubé binoe brôk ulèe aneuk Aceh geudidik ngon dayah, kon ngon sikula. Carông dan keuramat ulama-ulama Aceh dari tempo dulu, itu gara-gara apa? Peue manyang that geujak sikula? Karena meurumpok S3, berarti keuramat lhèe lapéh, jak lam krueng jak lé. Karena lam dayah ubé binoe ka jeuet geuhafai sifeuet 20. Ubé binoe brôk ulèe ka geupasoe itikeuet 50. Itu sebagai pondasi dasar keturunan Aceh. Ikalon lé Belanda ka. Sigoe-goe lôn eu keunoe lé beuh, hana mangat. Teukok teuk gadôh jak woe rot likot, tinggai tanyoe inoe. Mi deun deungoe, "Hai neubalek nyan bèk ôk keudeh su. Soe na teunaga, ci cok jak keunoe that, balek speaker keudeh saboh." Ya meunan mi nyang meutuah yang berbahagia, jameun hana sikula di Aceh. Peue cit nyang na? Dayah. Ikalon lé Belanda mi kan, di Aceh hana sikula. Dengan sebab dayah, masyarakat Aceh antusias kepada ilmu pengetahuan agama. Mereka kompak di bawah asuhan didikan para alim ulama. Han seunang Belanda, ijak Belanda keunoe u Aceh, iciptakanlah ipeudong sikula. Ka na sikula. Óh ban na sikula hana ramé ureuëng jak, karena ureuëng mantong antusias deungon dayah. Lalu Belanda memberikan iming-iming syurga, apa kheun, angén syurga. Ipeugah lé Belanda, "Kalian jangan larut dengan ilmu dayah. Mari kita sama-sama bersekolah, tajak sikula." Hana ideungoe lé ureuëng Aceh. Óh lheueh nyan ibi angén syurga keudua, "Meunyoe awak droe keuh ka tem jak sikula, meunyoe gét nilai, eunteuk kamoe bi keurija dalam sistem kepemerintahan kami." Nyan jameun Belanda kon ka nyan. Sampoe uroe nyoe mantong. Bahkan le bansa geutanyoe ulée ka lagée ulée Belanda. Peugah bak aneuk kajak sikula, nyang meutuah kajak sikula, deka meuteumé titel S1, S2, S3, S4, es campur, es cendol, ubé na S kacok kah mandum. Watée ka na S, singoh katik lamaran bak kantô bupati, bak kantô camat, iteurimong jeuet keu peugawée. Peubloe tanoh blang, peubloe lampôh geutanyoe, jak peusikula kajak meutuah, kajak meutuah. Hana teuingat tinggai beuet. Padahai masa aneuk geutanyoe masa untuk kita tanamkan akan perbekalan yang menjadi pondasi dasar bagi aneuk Aceh. Hana teuingat, tajak jok ju jak sikula, jak sikula, jak sikula. Ka abéh ijak kuliah, ka lheueh ijak, peue kheun, ka lheueh meuteumé titel sarjana. Map teuk, map geutanyoe. Nyan tamat map geutanyoe. Geukheun lé mai, kacok ju ikat ijazah katik bak kantô bupati. Nyoe reuncana lôn jak kantô bupati, Mak. Neumeudoa, Mak, beuh. Jak aneuk tanyoe bak kantô bupati, Pak Bupati. Nyan pat éh. Geukheun lé Pak Bupati, seuréng kueu éh. Meunyoe bak buleuen Ramadhan biasa éh bandong kheun. Nyang ipeubloe-peubloe lé awak nyoe nyang bermasalah ngon agama lagi neugara, nyan éh sabu ikheun. Kheun, "Pak, kamoe neujak sikula keunoe, oh, neujak keureuja inoe, Pak. Mudah-mudahan kamoe lewat sebagai pegawai negeri sipil." Kheun lé Pak Bupati, "Cok, ubah lé that." Rupanya ibuka lowongan penerimaan pegawai negeri sipil di tahun ajaran 2022-2023. Nyan hana tapreh suboh teuh atik lamaran. Nyang iteurimong kali nyoe 100 droe dari teunaga guru, nyang jak tik 5000 droe. Ka? Preh teuh peungumuman. Geutanyong lé mai, "Pajan peungumuman nyan?" Ipeugah, "Uroe Senin nyoe, Mak, neumeudoa, Mak, beuh. Uroe malam kumeudoa nyan, beulewat kah keu peugawée. That jai lampôh yah keuh, ata-ata warisan, incin-incin kée ka geupeubloe. Nyan meunyoe lewat ka bayeue takée lé. Jeuet, Mak, teunang meuntée droen." Watée trok bak uroe Senin geutanyong lé mak, "Ka lheueh peungumuman nyan?" "Ka lheueh, Mak, tapi sang hana ituléh nan lôn, lheueh tuwoe, lheueh gohlom geutuléh." Ata teuh han lewat. Itanyoe abéh ibi iming-iming, "Ayo kita ke fakultas, nanti akreditasnya A, B, A plus, B plus." Mumang karena akreditasnya tinggi kan. Jak tiek aneuk peubloe lampôh-lampôh jôk. Uroe nyoe mak-mak teuk ijazah, tahong han lewat. Geukheun lé yah, "Meunyoe han itueng bak kantô bupati, ci katik bak kantô keuchik ka jai tueng." Sabab lagot. Mumang. Lôn, lôn tanyong adék lôn neujaweueb beujujur. Na lulusan fakultas lam meunasah nyoe cit tunyok jaroe. Ya ka pasti malée nyan dijeuet. Tapi na kan? Na, ka lheueh neutiek kantô bupati, kantô camat, sapat han itueng droeneuh. Malam nyoe lôn neupeugah hana puas. Ya, nyan peutanda droeneuh karab lulus peugawée. Astagfirullahalazim. Lôn keuneuk peugah malam nyoe, Umi, lôn keuneuk peugah. Adak 10 goe teuk neutiek déh lam peumeurintah, payah iteurimong geutanyoe. Payah. Malam nyoe lôn keuneuk peugah cara supaya iteurimong droeneuh sibagai peugawée neugri. Lôn peugah peubék. Lôn peugah peubék. Neudeungoe beubeutôi that-that neudeungoe. Beuobjektif. Neufokus. Meunyoe peureulée lewat keu peugawée, syarat jih cuman dua. Beuhana neujak kuliah, singoh neujak tiek ju ijazah SMA, iteurimong cit. Droeneuh hana tanyong bak lôn, maka jeuet tiep-tiep neutiek sabé-sabé han lewat, sabé-sabé han lewat. Adak meuteukeudin tanyong bak lôn ka jameun ka peugawée ka lheueh neupajoh, kana SK peugawée tadi. Maka jih neudeungoe malam nyoe lôn peugah cara lulus sebagai pegawai negeri walau hana menyandang sarjana. Nyang peurtama, syarat nyang peurtama, lam kantô beuna syahra ma teuh, nyang keudua beuna syahra yah teuh. Nyan teutap lewat. Meunyoe hana, neupeunuem lumpoe. Nyang keujeuet bék lagée diiming-iming oleh Belanda. Ha, tergiur geutanyoe jak di sikula. Nyang peureulée kon salah. Kon salah jak sikula, kon salah jak kuliah. Teutapi, hai nyoe mirah nyoe hana upu. Bék ham teumé cén inoe untuk naudzubillah. Ipeugah lé ureuëng tuha jameun bék toe-toe ngon warna mirah. Maka keuhom pulang bak Allah. Jiôh bala, ya Allah. Yo, yo tu. Makanya Umi neupeugah bak aneuk-aneuk tanyoe, neukalon dit na keuhancuran ka uroe nyoe Aceh. Nyang lôn khawatirkan, nyoe akan keudatangan bos besar. Jeulaih neudeungoe keu Umi? Meunyoe hana jeulaih neupeugah, karena nyoe hal penting yang akan kita sampaikan. Nyoe lagée nyoe neukalon keurusakan moral di Aceh, akhlak, ha, bagi generasi-generasi Islam pada umumnya, itu rayeuk kemungkinan akan iteubiet bos pengrusak massal di seluruh dunia yang bernama Dajjal. Buleuen 9 barosa, sikureueng droe ulama Arab Saudi geumeulumpoe bahwa ranté nyang meuikat bak takue Dajjal Ka leupas, ka mulai guruk, ka mulai lheueh mi meutuah. Hana peue that lé tamayeuem, hana peue that lé tamayeuem. Hana treb lé, hana treb lé mi meutuah. Iteubiet bos Dajjal, kenapa? Karena banyak anak-anak manusia hari ini sudah rusak moral mereka, condong kepada pengrusak seperti apa yang dilakukan oleh bos pengrusak, yaitu Dajjal. Iteubiet jih eunteuk jak mita ngon-ngon aneuk buah. Maka geutanyoe uroe nyoe peugöt persiapan umi meutuah. Rayeuk that pengorbanan neukalon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watée nyan Rasulullah neupeuingat para sahabat, dan Rasulullah sayang that keupada umat mi meutuah. Neukheun lé Rasulullah, "Apabila iteubiet Dajjal, lôn mantong udeb, maka tidak akan saya biarkan Dajjal menyesatkan umat saya. Lôn akan lôn beudôh, lôn lawan, lôn poh Dajjal nyan, agar mereka tidak dapat menyesatkan umatku." Sayang that Nabi, karena watée iteubiet Dajjal, nyoe mandum-mandum geutanyoe, dum ulama teupeurô iman geuh, apalagi reutak-reutak geutanyoe mi meutuah. Luar biasa. Makanya kita jagalah nyang aneuk-aneuk geutanyoe, kaum ibu, lheueh seumbahyang Maghrib, dicek keumbali rumoh. Lam kamba, neubuka kamba, neujak kalon na aneuk droeneuh. Aneuk droeneuh padum kon teudum droeneuh. Meunyo hana teudum lé aneuk, sigoe-goe neueu kaka. Bék droeneuh neutupat kaka watée geulakée lé Pak Geuchik keuneuk jok bantuan. Cok kaka kalon padum boh aneuk lôn. Limong. Buka kamba kalon na limong neuk. Oh, nyoe ka kureueng sineuk nyoe. Ayah juga demikian. Oh, ayah. Sigoe-goe neukalon lam kamba hana teudoh, man hana lé yah inoe dumpeue lé. Ipap dadeh keumeuthom dum. Sigoe-goe droeneuh yah, neubuka pintoe neukalon. Eh, aneuk lôn ka kureueng saboh nyoe. Beudôh ayah, ya seutôt. Ya seutôt. Ya ka pasti bak keudè lah. Pulom jinoe teungoh marak that ipeugöt pertandingan, ha? Nyoe beungéh Allah. Itanyoe watée taseumike pembukaan pertandingan Piala Dunia dengan acara pengajian. Na ureuëng nyang seumike meunoe, hebat that Arab Saudi. Lheueh ipeugöt teumpat, yaitu tuan rumah pelaksanaan Piala Dunia, oleh nyan dengan peraturan mereka, buka pengajian untuk pembukaan. Tapi keu tanyoe kon göt, hana göt Teungku meutuah, beungéh Allah. Maka jih geindram jinoe nyang Jazirah Arab geindram, beungéh Allah. Pakon beungéh, pakon beungéh. Ulok-ulok. Maén bola geupeuhareuem lam agama. Tacok Quran tajak beuet di teungoh lapangan, ulok-ulok. Ini merupakan satu bentuk penghinaan terhadap Islam. Pat beda tacok Quran tabeuet bak lapangan bola ngon tacok Quran tabeuet lam WC? Pat beda? Ka saban cit. Itanyoe hana teuingat dikeunan. Dubnoe ka dipeuhina Islam. Preh beungéh Allah akan raya that beungéh. Pakon? Pat di nanggroe keulahiran Nabi, Jazirah Arab, sudah mulai dirusak moral-moral dan akidah-akidah. Nyoe sateuk akan besar-besaran ipeuhanco Arab Saudi. Meunyoe Arab Saudi nyan ineuk peuhanco, itu tidak mustahil kehancuran itu akan diikuti oleh nanggroe Aceh. Nyan ingat mi meutuah. Lôn jak keunoe kon lôn peuyö droeneuh, tapi setidaknya kita dapat berpikir. Pakon meunoe ka asoe bumoe? Karena bumoe sang hana treb lé geuneuk lungkop lé Allah Subhanahu Wa Taala. Beungéh that Allah. Dit noe ka meurajalela ureuëng hana galak lé keupada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe kiban lé nyoe raya juju ujeuen, kilat pih gawat that. Nyoe teuta meuraya su eunteuk ipike lé reudôk lawan kée, tuai peuduek. Tanyoe hana tapeugah haba raya, hana deuh su. Watée raya tantang ka talawan reudôk, kiban beutôi nyoe. Ya, dah, nyoe hana peue, hana puténg mayang ngon reudôk nyan. Hana turi tanyoe jih. Taminah lé keunoe tu. Hana jih, hana timang, ha? Timang kiban tapeugöt mang kon keinginan tanyoe. Tanyoe teuka geubi ujeuen meunoe na protes lom. Panitia-panitia dakwah icah keu. Geudong di sampéng meulasah geutanyoe, ya Allah, hai ujeuen meutuwah dam deh, bèk lé keudreun. Tiep-tiep wak droe kupeugöt dakwah, sabe ujeuen. Dam deh lheueh dakwah eunteuk keudreun. Bèk taprotes, bèk taprotes. Abat di Aceh macam-macam. Reuncana keuneuk peukawen aneuk geuh kan? Keuneuk peukawen aneuk. Geusie leumo dua boh. Geuundang jamé 4000. Tahu-tahu, malam pesta poi takat ujeuen ngon göt raya. Sampai singoh beungoh hana pirang. Geudong ayah tuan bak pintoe geutumpang gieng. Alah, hai ujeuen meutuah. Adam deh keumbali lé. Astagfirullahalazim. Dam deh bèk lé ka treun ujeuen hai. Dua boh leumo kusie. Óh lheueh nyan, jamé 4000 kuundang. Nyoe inoe hat ka hana piôh-piôh lom. Ijak ureueng laén jak sah bak ayah tuan, jak sah. Teungku neucok kolor neutiek cot ubông. Ya cukôp bagi data meunan nyan. Boh pat peungaroh kolor tanyoe ngon ujeuen lé. I kolor 3 minggu ka hana ieu. Ikheun lé ujeuen nyang cung gati, nyang cung gati. Ka pike keu yo ku, ujeuen i musyawarah. Nyang raya-raya tampo sigoe. Tampong-tampong rumoh ibameh lé ie. I gara-gara kolor gobnyan. Hai lôn meumeutuwah kiban cara tapeugah lé nyoe, ilôn gli lôn nyoe. Taplueng lam meunasah lanjut. Hana can nyoe, hana peue tamayang-mayang reudôk nyan. Inoe. Kameramen, pindah. Maka keumeunyoe jih lé. Nyang meunoe mi meutuwah, nyoe kon ka jeulaih that. Dalam pikeue nyan neuputa keunoe lé ngat raya su keunoe nyoe ka biet-biet nyoe. Soe hana panitia, oh panitia lé, licok péng mulod ka keudroe. Puta ka dalam pikeue nyan lé siat. Nyoe ka lalée daripada peugah-peugah nyoe hana teumé dakwah. Watée jak aju. Ka meutuji puta jih lé mangat raya su dalam keunoe. Mi nyang meutuwah nyang berbahagia. Lôn keuneuk peugah Aceh nyoe mi. Salah seorang sahabat Rasulullah, yaitu bernama Tamim Ad-Dari mi. Nyoe dideungoe bupah nyoe, nyoe informasi. Tamim Ad-Dari, salah sidroe warga dari seputaran kota Palestina, nanggroe Palestina. Rasulullah, barakati Teungku Haji Muhammad Amin Imam Syaikhina. Tamim Ad-Dari, seorang pemuda dari nanggroe Palestina. Beliau sering mendengarkan peue nyang disampaikan oleh Rasulullah, nolonglah, bahwa Nabi Muhammad sabe-sabe geupeugah teuntang Dajjal. Di Tamim Ad-Dari, kareuna gobnyan agama Nasrani, maka hana that geupakoe. Geubeudôh gobnyan, gobnyan na peungikot sekitar 30 orang, geukheun bak peungikot, "Ayo kita berlayar sambil jalan-jalan u teungoh lautan luas." Geubeudôh Tamim Ad-Dari dan pasukan geuék teuh peurahô, geuék peurahô teungoh-teungoh laôt mi meutuwah. Trok teungoh laôt, trok teuk geulumbang raya angén badée. Jihantamlah peurahô Tamim Ad-Dari, dihempas cukup teuga, rhot lah bak saboh pulo nyang meungerikan. Watée rhot peurahô nyan bak saboh pulo, pansan mandum, Tamim Ad-Dari dan peungikot pansan mandum. Óh lheueh nyan, ban jaga geuh, geukalon na seumacam hawa nyang meunakutkan. Geukheun bak peungikot, "Hai aneuëk buah lôn, na peureunah tajak lam pulo nyoe?" "Hana, wahai Tamim. Hawanya seperti ada sesuatu yang mengerikan." Geukheun lé aneuëk buah Tamim, "Tabeudôh talingka pulo siat, pulo nyoe talingka ngiring, kadang na informasi-informasi terbaru. Kareuna ureuëng Kristen, Hindu, nyan awaknyan kareuna ibadat sigoe minggu sigoe, uroe hana jiibadat, jak minta informasi-informasi terbaru untuk ipeugah bak jeumaáh droe watée uroe ibadat. Maka geukheun lé Tamim Ad-Dari, nyoe tajak mita informasi di seputaran pulau. Soe tuoh na informasi terbaru nanti bisa kita sampaikan kepada jamaah. Beudôh Tamim Ad-Dari dan pasukan, jak keulileng lah. Watée teungoh geukeulileng Ummi, meurumpok saboh binatang raya, mubulée, aneuëk mata raya dua aneuëk. Teukeujot Tamim Ad-Dari, geukheun bak aneuëk buah geuh, "Na peureunah kakalon binatang model nyoe?" Geupeugah lé pasukan gobnyan, "Binatang nyoe hana di ateueh muka bumoe, tok nyang na bak pulo nyan saboh tok." Dan jeuet ipeugah haba, mi meutuah. Watée geupeutoe lé Tamim Ad-Dari, itanyong lé makhluk nyoe, lé binatang nyoe, "Kalian saboh rombongan nyoe dari pane trok?" "Kamoe dari Arab." "Meunyoe beutôi awak kah dari Arab, keudeh kajak. Ideh na saboh makhluk nyang ka ipreh awak droe keuh seulama ratusan tahun. Keudeh jak." Geubeudôh Tamim Ad-Dari dan pasukan geujak teukeudeh. Rupanya trok keudeh Ummi, na saboh makhluk ka teuéh. Nyang meunoe teuéh, mi meutuah. Nyang meunoe. Meuneuréng meunoe. Nyoe jaroe meuranté, ranté daripada jaroe meugulong bak takue, dari bak takue meugulong bak badan, bak badan meugulong bak gaki. Watée geukalon rot likot lé Tamim Ad-Dari, membuat semacam penasaran. Geujak Tamim Ad-Dari geukalon, geujak jingeuk. Watée geujingeuk meunan, dada nyoe, mi meutuah, na'udzubillah, raya keumang lagée dada engkong, lagée dada King Kong lah raya nyan, nyoe dada nyoe. Óh lheueh nyan wajah bacut-bacut sapu, talak rayeuk, meutuléh kafé bak talak. Teukeujot Tamim Ad-Dari, laén that makhluk nyoe. Watée teukeujot reuncana geuniak plueng. Watée geuatrét, deuh ideungoe su tapak Tamim Ad-Dari kan. Jaga makhluk nyoe, mi meutuah. Ibleuet ikalon ateueh Tamim Ad-Dari. "Dari mana kalian?" "Kamoe dari Arab." "Ka beutôi, ka beutôi. Nyoe kutanyong peurtanyaan bak kah, kajaweueb. Beujujur." "Man peue teuma keuneuk tanyong?" "Di Arab peue ka na sidroe aneuëk muda nyang cukôp tari, nyang jimeungaku droe sibagai rasul Allah, nyang ipeugah droe khataman nabiyyin, peunutup daripada seukalian nabi. Peue ka na nyan?" Teuingat Tamim Ad-Dari, nyang na namanya Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Geujaweueb lé makhluk nyan, mi meutuah, "Nyang keuh nyan nyang lôn maksud. Ka na nyan, ka, beurati lôn hana treb lé inoe." Nyan kheun makhluk nyan. Peunasaran Tamim Ad-Dari. Lalu makhluk tersebut menanyakan pertanyaan yang kedua, "Peue tateupat Sungai Tiberias?" "Lôn teupat." "Mantong na ié?" "Ié le, tapi meunyan na surot dubnoe." Ikheun lé makhluk nyoe, mi meutuah, "Tapreh satu waktu air Sungai Tiberias itu akan mengering dan tiba masanya saya akan bebas." "Lôn tanyong saboh teuk, tateupat lé gata keubon kurma nyang paleng luas, nyang teumpatnya itu di perbatasan Yordania dan Palestina. I teungoh-teungoh na saboh keubon kurma, luwah that-that, mi meutuah." "Mantong na boh?" Geujaweueb lé Tamim Ad-Dari, "Meunyoe keubon kurma nyan, nyan rauh lôn woe-woe rumoh, kareuna rumoh lôn toe inan. Keubon kurma nyan boh ka mulai kureueng, óh lheueh nyan ranteng-ranteng ka mulai patah, ka tho." Ikhém meuhah-hah makhluk nyoe, mi meutuah. Peue ipeugah, "Beurati ka beutôi beuh, hana treb lé ranté nyoe akan lheueh, dan Allah akan geupeulheueh lôn, lôn akan bebas lôn jak seutôt ubena na teumpat-teumpat keuramaian manusia, hinan akan lôn jeulajah bandum." Tanyong lé Tamim Ad-Dari, "Emangnya anda siapa?" "Inilah saya Al-Masih Dajjal." Watée kheun meunan, mi, teukeujot Tamim Ad-Dari dan geuplueng beuseureuta pasukan geuék lam ateueh peurahô. Geukheun lé Tamim Ad-Dari, "Nyoe tanyoe bék ilée tawoe keudeh u nanggroe droe teuh, puta haluan, kapai nyoe beureuet keudeh u nanggroe Madinah." Ikheun lé aneuëk buah, "Untuk apa, Tamim?" "Kita mencari itu yang bernama Muhammad." Beudôh ureuëng nyoe nyang teutôt teuk. Sigohlom trok Tamim Ad-Dari keudeh u Madinah, Nabi geutanyoe Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat teungoh geuceurita masalah nyan. Tiep geupeugah nyoe bahaya that, watée teubiet laju lôn sayang that keupada umat, dum ulama-ulama watée nyan teupeurô iman geuh. Ha? Kita sayangkan kepada umatku yang lain, yang iman mereka lemah, nyoe ka pasti diikot laju, beungéh that Nabi. Teungoh geuceurita-ceurita nyan, trok geuwoe Tamim Ad-Dari, geuhôi lé Tamim, "Muhammad! Muhammad!" Teukeujot Rasulullah dan para sahabat neubeudoh. "Peue na Tamim, keupeue ta-ôk-ôk?" "Sadaqta ya Muhammad, sadaqta. Engkau benar ya Muhammad. Apa yang engkau khawatirkan, apa yang engkau takutkan ya Muhammad, lôn ka meurumpok uroe nyoe dengan makhluk pembawa fitnah terbesar akhir zaman yang bernama Dajjal." Teukeujot para sahabat mandum. Neukheun lé Rasulullah, "Benar yang dikatakan oleh Tamim Ad-Dari." Neukheun lé Tamim Ad-Dari, "Wahai Muhammad, mulai hari ini saya percaya apa yang engkau sampaikan dan apapun berita yang engkau bawa, Muhammad dan para sahabat, saksikanlah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Lalu Tamim Ad-Dari dan pengikut tamong Islam, menjadi sahabatnya Rasulullah, pengumpul mushaf Al-Quranul Karim. Mi nyang meutuah ayah yang berbahagia. Kata Rasulullah, Dajjal watée ka geupeuleueh lé Allah, watée ka geupeuleueh lé Allah. Peue atra iba mi? Nyoe bak droen payah tatanyong, ayah neudeungoe mantong, sabab tanyoe teuk giliran terakhir barô roh tanyoe. Nyoe ureueng inong bahaya. Umi meunyoe deuh neudeungoe haba lôn, watée iteubiet Dajjal itamong dalam kalangan masyarakat, peue iba, peue iba? Neujaweueb. Hana tocok ilong dah. Neucok dah. Kong grah teuti tapeugah haba lom teuh ujeuen. Ya, mungken teuh haba hana bak ie nyan. Mi neujaweueb, bék neuyaken droeneuh. Dajjal watée itamong lam masyarakat, peue atra iba, neujaweueb. Kursi nyan neuba jikeunoe. Nyoe ka model meunoe, ka keu model meunoe ju, nyoe hana tapike nyan. Mi neujaweueb lé, Dajjal watée itamong lam masyarakat peue atra iba. Hana neuteupeue, neupeugah ju, hana neuteupeue hai teungku hai neupeugah ju. Nyang meunan ju, neuteupeue hana kan? Dajjal watée itamong lam masyarakat imé bantuan. Imé, na ibi-bi bantuan nyoe? Na? Imé bantuan Dajjal mi meutuah, nyang meunoe ijak Dajjal, nyoe blah noe BLT, blah noe PKH, nyang meunoe ijak. Soe hai man? Maka kata Rasulullah, apabila ka deuh tadeungoe Dajjal ka iteubiet, mat peurumoh gata dan aneuëk inong gata ikat bak taméh rumoh. Pakon geuyue ikat droeneuh ngon aneuëk dara, ureuëng inong pada umumnya geuyue ikat bak taméh rumoh? Kareuna ureuëng inong hana jideungoe bantuan. Barang gasoe inong, peue inong ureuëng deungoe atau inong ureuëng peugah saban. Asai bantuan hana peureulée teupeu dari pané soe jok, eumpeuen ueh laju. Lôn tanyong mi, bék enteuk sang-sang lôn jak peubrok droen kan? Seulama ijok bantuan na tem peureunah tanyong bak geuchik pané péng? Hana kan? Hana peureulée tahu kareuna eumpeuen. Sigoe-goe neujak bak geuchik nak tanyong, pi bék bak geuchik nyoe leupah kuwoe kèe meulayeue. Geuchik-geuchik laén nak tanyong. Assalamualaikum Pak Geuchik. Waalaikumsalam. Pak Geuchik, geupeugah lé Teungku Putéh meulayeue. Ilôn watée lôn kheun Teungku Putéh na licu. Idroeneuh watée geukheun bunoe Teungku Putéh RK. Awak ureuëng ibu-ibu idéh yub tenda, pang ka putéh that man Teungku. Mai lôn na kheun teupeu kan, bak kheun idéh na cit droe ngon Tuhan. Enteuk tapeugah nyan mi meutuah. Neujak droeneuh bak geuchik na peugah meunoe. Pak Geuchik, malam nyan dakwah gampông kamoe. Teungku Putéh geupeugah, geuyue tanyong bak droeneuh péng nyang ijok keu kamoe pat icok. Geukheun lé Pak Geuchik, "Hana kutupat lôn." Mai droeneuh kheun Pak Geuchik kon tupat. "Hana kutupat lôn." Kon jeuet neutanyong bak camat, camat kon atasan droeneuh. Nyoe ti. Geubeudôh Pak Geuchik geujak bak camat. "Assalamualaikum Pak Camat." "Waalaikumsalam." "Peue na Pak Geuchik?" "Keu masyarakat tanyong bak lôn, péng bantuan tajok keu masyarakat pat tacok." Kheun lé Pak Camat, "Pajan ka meuli carông masyarakat?" Idroeneuh jak nyan jak tanyong peue lôn? Kareuna masyarakat tanyong bak lôn, lôn hana kuteupeue jaweueb. Lôn keunan atasan Pak Camat, kutanyong bak droeneuh, pat icok. Kheun lé Pak Camat, "Hana kutupat sidroe ku." Meunoe geukheun lé Pak Geuchik kan? Kareuna droeneuh camat, droeneuh keunan atasan Bapak Bupati kan? Neujak lah neuk tanyong bak Bupati pat icok péng. Geupike-pike lé Pak Camat, nyoe cit bak kujak bak Pak Bupati lé. Beudôh Pak Camat geujak bak Pak Bupati keunoe. "Assalamualaikum, Pak Bupati." "Waalaikumsalam." "Peue na, Pak Camat?" "Nyoe masyarakat di daerah Gampông Meuraksa Barat jak bak keuchik nyoe, pemerintah pat icok péng jok nyoe. Keuchik hana geutu'oh jaweueb, geujak bak lôn. Lôn seulaku camat hana kutu'oh jaweueb. Kareuna lôn peureulée beujeuet kujaweueb, kujak bak droeneuh, Pak Bupati, kareuna Pak Bupati atasan saya. Pat icok péng lé jok geutanyoe, Pak Bupati?" Geukheun lé Pak Bupati, "Seubeuna jih meunyoe péng hana payah tanyong. Meunyoe mantong ijok, ié meu'uet laju." Kheun lé Pak Camat, "Nyan ka hanjeuet meunan. Eunteuk lôn watée kuwoe, geujak lom keuchik geutanyoe lom bak lôn. Idong neujaweueb ju pane pat icok péng." Geukheun lé Pak Bupati, "Sigoe teuk ka tanyong, kupeucat jih keu camat kah." Deungon rasa seudeh Pak Camat geuwoe. Trok lom rupanya bak keuchik, geutanyong lé Pak Keuchik, "Pak Camat, kiban, ka na jawaban?" "Sigoe teuk ka tanyong, kupeucat jih keu keuchik." Geuwoe Pak Keuchik keunoe gampông, geutanyong lé masyarakat, "Pak Keuchik, ka na jawaban, Pak Keuchik?" "Sigoe teuk ka tanyong, han kubi lé bantuan." Hana tanyong lé. Ini yang dikhawatirkan, ya. Kon maksud jih, dajeu bunoe ka na imé bantuan, kon bantuan uroe nyoe. Nyoe tanda-tanda mantong. Tanda-tanda maksudnya ka toe-toe lah ngon atra nyan. Maka jih tanyoe bék dok that ngon péng bantuan lah. Meunyoe hana geubi, berarti hana rezeki tanyoe. Bék watée hana geubi, teunak keuchik-keuchik tanyoe. Singoh meunyoe hana ibi lé dajeu watée ijak, nanti jeuet teunak dajeu. Nanti jeuet bék, bah meunan keudeh. Mi nyang meutuwah bahaya that iteubiet dajeu mi. Bahaya. Idong dajeu mi meutuwah, ikeue ureuëng cukôp that jai. Nyang keu model malam nyoe nyang ka geuh ramé ureuëng, tapi nyoe kon dajeu. Nyoe peugah ju jeulaih-jeulaih lé. Kôb jai ureuëng. Idong dajeu ikeue. Na taturi Tuhan nyang lawét nyoe taseumah, iteng lé dajeu. Mandum tundok, hana. Ana rabbuk, lôn nyoe Tuhan nyang kaseumah. Ureuëng meutahe teuh ié teuh dajeu, nyang ka gét droe ngieng malam nyoe. Tapi kan keunoe, weh, gede. Ikheun lé dajeu, lôn dumpeue jok kupeugét lagée ata Tuhan kah peugét. Iyuek ngieng teuh u langét mi meutuwah lé dajeu. Tuhan kalian bisa mendatangkan mendung. Reudôk. Lôn jeuet cit. Itunyok lé dajeu. Tiba-tiba reudôk mandum mi meutuwah. Reudôk mandum. Neupeugah lé Rasulullah, apabila geutanyoe menghadapi hal nyang lagée nyan, reudôk nyang ipeugét lé dajeu nyan kon reudôk mi meutuwah. Peue cit, bala teuntara Iblis nyang meurupakan aneuëk buah dajeu, igrob ipo u langét mi meutuwah. Mereka membentangkan sayap-sayap mereka untuk ipadok mata uroe mangat hi reudôk. Ada sebagian daripada mereka yang berdiri di hadapan Dajjal mengakui, bit nyoe kontan murtad jeuet keu kafé, naudzubillah. Oleh nyan ikheun lé dajeu, "Tuhan kalian bisa menurunkan hujan, kan? Lihat apa yang saya lakukan. Biar kalian yakin, inilah Tuhan kalian." Itunyok lé dajeu mi meutuwah. Itreun ujeuen. Neupeugah lé Rasulullah, "Itu bukan hujan sungguhan sebagaimana yang diberikan oleh Allah, Tuhan yang wajib taseumah. Nyan adalah sihir, tipu belaka dari Dajjal. Nyan nyang rhot nyan, iek, keuncing bala teuntara Iblih nyang dipeurintahkan Dajjal untuk ipeubalek akidah geutanyoe manusia." Tanyoe mandum tahe lé peugah lé dajeu mi. Sehingga geutanyoe ka mulai goyang. Iman, akidah kita sudah mulai goyang bak watée nyan mi, maka ipeubeudôh salah sidroe ureuëng syik geutanyoe nyang ka meuninggai, ipeubeudôh lé dajeu. Watée ka teudong ayah geutanyoe nyang ka meuninggai, geupeugah haba ngon tanyoe saban suara, sama tingkah laku, logat, cara peugah haba, sama dumpeue. Geukheun bak geutanyoe lé ayah tanyoe, "Neuk, nyoe ayah, neuk, nyoe ayah. Ha? I gata na kakak jameun, nyoe nan nih. Kah na adék keu jameun kan? Ngon nan mak kah pulen." Saban mandum mi meutuwah. Cit rhot yakin di bahwa nyan adalah ayah geutanyoe. Tapi nyan kon ayah geutanyoe, geupeugah lé Rasulullah. Soe cit? Iblih nyang diyue peurupa droe keupada keuluwarga geutanyoe nyang ka meuninggai, supaya kita yakin bahwa dia bisa menghidupkan orang mati. Lalu apabila ka yakin até, maka murtadlah geutanyoe keluar daripada Islam. Nyang meunan mi meutuwah neusampaikan lé Rasulullah. Sehingga ibeudôh sidroe aneuëk muda mi meutuwah pas di hadapan dajeu idong. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Ilôn barangkaban pun akting dan apapun yang engkau nampakkan, sungguh saya tidak akan percaya kalau engkau itu Tuhan. Nyang lôn patéh, kah adalah makhluk terkutuk yang dijanjikan oleh Rasulullah akan keluar pada akhir zaman dan membawa fitnah di ateueh muka bumoe." Beungéh dajeue keu aneuk muda nyan mi, imat bak bajée, jibeuet lé dajeue ipeuduek ikeue ureuëng. Iyue peunonton teuh, nonton ureuëng mandum. Nyoe nyang han patéh lôn Tuhan, beginilah akibatnya. Icok geugajoe, gergaji, nyan jiplah. Mi keunoe neungieng. Tapi bék eunteuk neupike lôn hana sopan, lôn lakée meuáh bak mi lôn malam nyoe. Iplah aneuk muda nyan ngon geugajoe mi sampai abéh batas. Ipriek dua, putôh. Terjadilah, terdapat dua bagian tuboh mi meutuwah. Nyang siblah rot noe isumpom keudeh u masyriq, nyang siblah rot noe isumpom keudeh u maghrib. Artinya, mata uroe teubiet siblah, mata uroe lôb siblah. Itanyong bak ureuëng nyang kumpol bak watée nyan mi meutuwah, "Sudah percayakah kalian kalau aku ini Tuhanmu? Aku bisa mematikan yang hidup." Mandum seuôt, "Percaya." Nyan nyang peureté kali uet BLT seuôt. Nyang kali ka dicok péng bantuan, bantuan bak dajeue bék salah. Kon bantuan lawét nyoe, bantuan lawét nyoe nyang kureueng-kureueng lakée tamah. Hana ukeue. Nyan watée nyan ureuëng geupatéh mandum mi meutuwah. Óh lheueh nyan ipeugah teuk, "Dan lôn jeuet lôn peuudeb. Nyang ka maté jeuet lôn peuudeb lé." Ikeuteb aneuk jaroe lé dajeue mi, ata nyang ideh ibalek keunoe, nyang ideh ibalek lom. Teudong ikeue dajeue meusapat lom lengket udeb lagée biasa lom aneuk muda nyan. Ka, watée ka udeb nyan itanyong lé dajeue, "Ka kapatéh lôn Tuhan? Meutamah yakin lôn bahwa kah kon Tuhan. Meutamah yakin lôn kah nyang geuseubut lé Rasulullah, Dajjal, pembawa fitnah akhir zaman yang menyesatkan dan mengkafirkan umat Muhammad." Beungéh that dajeue mi meutuwah. Ineuk poh keudua kali, tapi Allah tidak memberikan izin. Nyang peureulée taneuk peugah peue atra? Aneuk muda nyoe watée jitantang Dajjal, aneuk muda nyoe watée jitantang Dajjal, umu aneuk muda nyoe kisaran 15 sampai 16 tahun. Ka, neutanyong lé droeneuh, ka lahé aneuk muda nyoe Teungku? Ka. Aneuk muda nyoe ka lahé karena kata Rasulullah, ada seorang anak manusia yang melahirkan seorang bayi. Ketika lahir, bayi itu dapat berbicara. Ipeugah haba namiet bayi nyan. Sigoe peugah sagai. Peue ipeugah, "Ana rajulun sayaktuluni Dajjal." Sayalah pemuda yang nantinya akan dibunuh oleh Dajjal. Oleh nyan gadôh suara nyan mi meutuwah. Dan nyang peureulée lôn sampaikan bak mi dan ayah bak malam nyoe. Malam nyoe kira-kira umu peumuda nyan kisaran 12 thon atau 12 thon siteungoh. Padum thon teuk mi meutuwah. Nyan pulang bak droen, bék neupike droeneuh treb that mantong kiamat. Memang kiamat urusan Allah. Kalau malam ini Allah keuneuk peukiamat, sah. Tapi setidaknya kita buatlah pengkajian. Itu bukan salah. Karena kita bukan menyampaikan bahwa kiamat tanggai pulen. Hana. Tapi umu donya itu disebutkan. Umu donya geujok lé Allah kepada para rasul sebelum Nabi Muhammad siuroe sapo. Siuroe sapo geujok umu donya, satu banding uroe akhirat, sa banding 1000, berarti siuroe 1000 thon donya. 1000 thon sapo geujok lé Allah kepada umat Nabi Muhammad, karena umu paneuk-paneuk, óh lheueh nyan geuneuk ganda pahala lé Allah, beule masyarakat, beule anggota keluarga, beule aneuk, dan beule pahala, maka geujok bonus lé Allah kepada kekasihnya siuroe teungoh. Siuroe teungoh tabandeng uroe akhirat 1500 thon. Mi, sadarlah, meunyoe 1500 thon Allah geujok uroe umu donya kepada Rasulullah, malam nyoe hana meutuléh spanduk bak droeneuh. Neukalon bak HP padum Hijriah ka uroe nyoe. 1444 Hijriah. Meunyoe 1500 thon geujok lé Allah umu donya, takoh 1444, padub tinggai? 56 thon. Takoh hijrah Rasulullah Madinah ke Mekah, 13 thon. 56 thon, takoh 13 thon, 43 thon teuk agai tinggai mi meutuwah. Hana treb lé. Maka jih, terdapat satu pendapat Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani, beliau berpendapat bahwa umu donya han troh 1500 thon. Ketika umu donya ka menjalani 1400 sekian-sekian, kata beliau, maka akan terjadi gejolak secara global di seluruh bumi. akan geutanyoe hadapi kehancuran demi kehancuran yang luar biasa. Peue atra tapreh. Hana treb lé kiamat. Hana treb lé, meunyoe taeu keadaan, dalil-dalil yang menunjukkan bahwa dekatnya ngon kiamat ka toe that-that. Nyoe siat teuk akan itanyoe leubeh toe lom deungon kehancuran, poh teumeupoh, sabe syara, sabe bansa akan tampeuki lom. Tapi rayeuk that ata nyoe deuh bak 2024, yaitu ada ajang pemilu nantinya. Nyan ngon pemilu nyan pun akan luar biasa imupake ureuëng mi meutuwah. Nyoe peureulée tasampaikan bahwa ini adalah ujong daripada gejolak dunia yang akan kita rasakan. Nyoe banjir kon di luwa mantong, Aceh pun geuindram lé Allah. Geumpa kon di luwa mantong, Aceh pun akan geuyok-yok lé Allah. Nyoe leubeh-leubeh di akhir tahun 2022 kita, itanyoe yo teuh. Yo, kon talakée, tapi takalon bak adat mi meutuwah sang hana treb nyoe. Nyoe beungéh that keu Allah. Neukalon aneuëk-aneuëk dara Aceh uroe nyoe nyang ka teuböh, nyang ka rusak moral. Soe po aneuëk nyan? Nyang ka aneuëk geutanyoe. Beuklam lôn tuan pidato di daerah Syiah Kuala. Syiah Kuala berarti tatamong daerah Krueng Cut. Daerah Krueng Cut ibinéh, lewat Tutu, tatamong keudeh. Neutanyong supir lôn ipat meunyoe sulet. Berarti kamoe trok keunan poh 8 malam umi meutuwah. Ibinéh laôt meutuwah nyan na aneuëk manusia sipasang pacaran mi ngon dua mata lôn kalon. Lôn kheun bak Walid, watée meunoe jih sang-sang hana meuyö sapeue pih, sang-sang nanggroe mai peugét jih. Nyang meukon tatreun, tatrom mandua keudeh lam laôt nyan. Geukheun lé Walid, "Dakwah jih lé gurée daripada enteuk tateungoh leupah tawoe." Dua ipu yo teuh nyang ban keu aneuëk manusia. Maka ilôn khawatir sang nyai jih kon aneuëk ureuëng. Hana yah hana mai. Mampat pané di awak nyan, atai teubiet lam komputer, sang. Sabab meunyoe na yah na mai, pakon hana bertindak? Kenapa mereka tidak merasa kehilangan anak? Nyoe watée dubnoe aneuëk lôn hôi jak. Ka jeuet nyang agam, ya inong. Kon na mai, na yah. Nyoe hinoe nyang hai lôn seumiké lôn. Han tatem lé mupako-pako nyoe. Nyoe meunoe keurusakan dum di Aceh. Peue atra tapreh. Neubiarkan aju aneuëk mi meutuwah beuh, neubiarkan aju hana peue. Kareuna droeneuh nyang neukalon agama siblah mata, singoh aéb nyan akan geubalek lé Allah cok lam keuluwarga droeneuh. Neupeuleueh aneuëk miet, ladôm na ma, ma bangai. Kiban ma bangai. Maka jih jameun kon ilôn lam dakwah kupeugah, manyak-manyak bék meukawen. Ya agam asai ka lheueh tamat SMP, wen. Ya inong tamat SMP, wen, asai ka meuturi-turi ngon agam. Kon wen ilée tapike keu ngon ureuëng. Geuyue meukawen ilée leubeh kureueng ngon agama, ngon iéleumé mi meutuwah. Nyoe keunoe ilée payah tapike, meunyoe manyak-manyak ka jeuet keu ma aneuëk miet, manyak-manyak ka jeuet keu yah aneuëk miet, peue atra tapreh. Teujadi bak saboh uroe, teujadi. Itu tabiarkan ju, tabiarkan aneuëk nyang maén TikTok luar biasa. Hinoe na maén TikTok? Keu neujaweueb hana teungoh. Meunyoe lôn ateueh panggong droeneuh yub panggong, jeuet yub, meunyoe hinoe hon neujaweueb kujak keunan droe kuak eu. Mandum teubeuh ngon TikTok, mandum. Teuh hana tateupeue apa rancangan mereka lewat TikTok, lewat snack video, lewat aplikasi-aplikasi. Itu yang merancang kafé Yahudi mi meutuwah. "Latattabi'unna sananal ladzina min qablikum, shibran bi shibrin wa dzira'an bi dzira'in." Rasulullah yang menyampaikan. Singoh gata-gata nyoe akan taikot saboh kawôm, taikot saboh kawôm. Ha, sijengkal demi sijengkal, sihah demi sihah, laju taikot. "Hatta lau dakhalu fi juhri dabbin," sehingga mereka memasuki satu lubang yang paling kecil, yaitu dabbin, lubang biawak, maka kalian pun akan mengikuti mereka. Sampai apa? Sampai mereka berzina mi meutuwah, na'udzubillah. Awaknyan imeuzina ngon aneuëk, ngon peurumoh, ngon inong-inong nyang galak, imeuzina taloe rauh. Maka gata-gata pun singoh akan lagée awaknyan, na'udzubillah. Trok masa nyan mi meutuwah. Maka jih neueu aneuëk, neutham aneuëk. Meunyoe ka neupeuleueh-peuleueh lagée nyan mi, tahu-tahu droeneuh ka na hana that neupako lé keu aneuëk. Ban teupeu-teupeu sigoe teuh iwoe aneuëk droeneuh u rumoh meunoe iwoe. Nyan keuh barô meunyeusal tanyoe seurang ibu. Neupakacok. Pane nyang pakacok? Peugah lé aneuëk, "Ata, ata, ata, iba-ba lé awak nyoe murah-murah." Nyoe teuh trok meunoe mi meutuwah. Maka jih, watée tabuka pintoe, ta-eu hana aneuk miet, tapeugah bak yah, "Yah, hana." Pat bak keudè, "Ya eu." Nia eu mi meutuwah. Rayeuk that fitnah nyoe akhé zaman. Sabe disampaikan lé Rasulullah akan terjadi fitnah di akhir zaman, akan trok saboh masa di akhir zaman. Nyang keu nyoe, nyoe akhé zaman. Bèk droeneuh teuh neumudeb seolah-olah ukeue nyoe sang akhé zaman, nyoe akhé zaman mi meutuwah. Nyoe fitnah paleng rayeuk nyang keu masa nyoe. Neujaga aneuk mi meutuwah. Ladôm yah, Yah pun na cit yah bangai. Hai manyak-manyak gobnyan ka geumeukawen ka hana geutu'oh. Meunoe nyang geukheun yah bangai mi meutuwah. Bèk enteuk tapeugah ma mantong ma bangai, yah na cit yah bangai. Saboh uroe, tanyoe aneuk miet umi kan, aneuk miet kan meutuboh beuet. Tapeusok pampers, bai mé-mé keudroe inan, tanyoe jeuet tamagun. Namanya geutanyoe seorang ibu rumah tangga kan, tamagun. Karena meunyoe na aneuk miet lam lingku, payah tamagun jih, takot ibantu cawoe kuwah enteuk. Tapeuleueh lah bai mé-mé keudroe. Tapeusok pampers, tapeuduek jih inan. Ya namanya anak-anak kan, namanya mantong aneuk miet. Aneuk miet asai ka han item lé sôk jih luweue isuet. Pampers isuet. Iduek bak abée mé-mé abée keudroe. Putéh-putéh abée, putéh-putéh abée keudroe. Geuwoe yah. Teugeue lé yah, yah aneuk teungoh iduek mé-mé abée. Beungéh keu peurumoh. Ho teuma hana taeu gata aneuk bak abée iduek. Ngon iluweue tan. Hana teuingat itamong abée-abée enteuk lam atra nyan. Watée ubeuet. Watée ubeuet, ya yah itamong abée lam atra nyan. Watée ka rayeuk, icok lé awak nyoe ipasoe barang keupeue dalam. Hana ubeut lé sabab ka rayeuk. Nyang kheun yah bangai. Nyan yah model nyan icok jumpung seureungga lalu luweue geuneupasô. Peue yah nyan. Adak meudeh watée ubeuet bah ilôb keudeh bak barang kapeue ilée siat kan, meuseu hanjeuet lé tasut tacungké ngon obeng keu jeuet. Watée rayeuk meusaboh nyan nibak aneuk tanyoe. Nyang watée iteumé baroesa i Banda Aceh, poh 3 malam razia Kapolsek Meuraksa Banda Aceh. Iteumé aneuk-aneuk Aceh, aneuk dara mi, kiban nyoe lé peurasaan teuh. Mantong masa-masa pendidikan di bawah umur mereka 22 thon nyan, masa-masa teungoh meununtut lah. Tapi iteumé poh 2:30, poh 3 malam di Pantai Ulele, poh 3 malam. Peubuet di poh 3 malam keunan. Cit neupiké that. Poh 3 malam. Ipeugah nyoe, nyoe meukat-meukat martabak inan maleh nyoe hom. Martabak pih kon martabak telor, martabak cueng. Pah tu'um tu. Neutam, neutam mi meutuwah, neujaga aneuk nyoe gohlom ipuwoe aéb u rumoh neujaga. Nyoe karena kehancuran memang luar biasa, bertubi-tubi aju-aju. Man meunoe, saya memberikan tips atau saran, kalau memang keterbatasan ilmu yang kita miliki, baik seorang ayah atau ibu, han ék tadidik aneuk geutanyoe, jangan biarkan mereka dengan pergaulan yang bebas. Kiban cit, cok aneuk sumpom bak dayah. Cok aneuk sumpom bak balée beuet. Jak mondok supaya mangat seulamat, baik aneuk inong atau aneuk agam. Neupatéh ataupun tidak mi meutuwah. Lôn woe dakwah di Nagan Raya sibuleuen nyang ka u likot, lam buleuen 10. Itamong WA bak lôn. Aneuk-aneuk miet tanggong SD dari glah 5, glah 4, glah 6 SD beubinoe. Lam peue nyan? WC meunasah. Lam WC meunasah, irumpok teungoh jimuek lem. Lem ipasoe lam plastik, imuek mi meutuwah. Aneuk-aneuk geutanyoe ka abéh reuloh-reuloh dum. Nyoe kheueh nyang geupeugah lé Abu, singoh nyang poh ulama Aceh, yaitu ureuëng Aceh. Dasarnya dari mana? Nyang peurtama, ubeuet-ubeuet ka abéh reuloh moral, akhlak, awak nyoe jiwa ka terganggu. Nyang keudua, ingatkah kita waktu tsunami? Watée tsunami Aceh, kôb jai aneuk-aneuk Aceh nyang ubeuet-ubeuet iba keudeh u luwa nanggroe. 17 thon leubeh ka 18 thon ka tsunami di Aceh. Awaknyan umu 5 thon, 18 tambah 5, 23 thon ka. 23 thon nyoe ka trok masa awaknyan ipuwoe. Ileumé nyang didoktrin oleh mereka nyang cok-cok awak kafé nyan, ileumé sangkilat, ileumé Syiah, ileumé Wahabi, iwoe keunoe awaknyan singoh sebagai putra Aceh yang siap untuk melawan dan membunuh ulama Aceh. Kalau tidak percaya kita lihat, taeun teuh, nyoe. Maka jih nyang kita harapkan, sikureueng-kureueng, ya Allah, bék roh keuluwarga lôn, ya Allah. Nyoe aneuk-aneuk Aceh singoh mi meutuwah. Nyoe meunasah, masjid, dayah. Nyoe singoh akan jibalek. Ibalek lé kafé, imat kuasa geutanyoe lé kafé mi meutuwah. Uroe nyoe bacut-bacut ka mulai ideuh, ka mulai ideuh ata nyan. Akan berhadapan geutanyoe leubeh-leubeh ngon teuntara-teuntara Cina. Rasulullah neupeugah cit bahwa singoh akan berhadapan ngon Cina awak droe keuhai umat lôn. Toh Cina, Rasulullah na geuseubut seucara sareh Cina. Tapi Rasulullah memberikan gambaran. Peue geupeugah? Singoh gata akan menghadapi yaitu saboh kaum yang kulit mereka putih bersih, mata mereka sipit, hidung mereka pesek, dan baju yang mereka gunakan itu terbuat daripada bulée. Silop awaknyan meubulée. Deuh laju sang gambaran, yaitu Cina-Cina mi meutuwah. Nyoe kôb ya teuh. Maka jih tabalek lom aplikasi-aplikasi TikTok nyan pun nyang peugét Cina, mandum Cina nyang memproduksi atra nyan memang khusus mi, neutolong wanti-wanti dan neujaga aneuk-aneuk geutanyoe. Mi, meunyoe hana neutuoh droeneuh aplikasi nyan, eunteuk neuwoe neutanyong bak aneuk, "Neuk, ci buka tiga aplikasi nyan." Geupeugah teungku nyan bahaya that aplikasi, ci buka. Watée ka ibuka mi, neusilop tiga, neulop, neugot.